Cyane, amashyi menshi cyane, twakire Agent le Comédien. Urazi ko nshobora kugomora. Muraho, mumeze neza? Oya, mvuga, ndakeneye kumva amajwi y'abantu bari ngaha. Mumeze neza? Ah, mumeze neza. Papa, wambaye ikirato cyiza, wambaye ikirato kigurwa nka 200 000 dolari. Oya, nivyo, reka kubihangana. Wambaye ishati igurwa nka 1 million dolari, ariko rero ikibabaje ashobora kuba yambaye ikaboko yatabutse mu ntambara. Hey! Umeze neza, Mr. Movi? Tumeze neza. Ari umubosi wanje, nemera cyane rwose. Ah, Mr. Mutuzo, uratuje papa, uratuje. Wambaye neza vraiment, nikomera amashyi. Kabaye. Umubwiriza simuze mumukomera amashyi, nta mwana n'ikinono, ikomera amashyi kandi ahantu hose ntakugoma. Ariko s'il vous plaît, bon, nitwa Jean Comédien. Nitwa Jean Comédien. Banza ubwire mugenzi wawe ati bite. Oya sister, vuga, bwira mugenzi wawe ati bite. Oya, vraiment, hewe Jojo, ni sawa? Ntari kubisa inzobe nyinshi. Usigaye wisiga amatafari asama, turabe uriko urarya Jojo. Hama naje ndushe, urabona ibintu by'amabisi, naje ndushe cyane kugira ngo nshike ngaha, ni ikibazo gikomeye cyane vraiment. Naje ndushe kugira ngo nshike ngaha, naje muri bisi, naje mpagaze kuko je mba mu Kinama. Kugira ngo nshike ngaha naje mpagaze. Reka manze nsabe banzanire agatebe maze nicare. Vraiment uno musi mpora nicaye. Uno musi mpora nicaye vraiment. Ego. Bugesera. Ni ikibazo gikomeye cyane. Hewe, murambona? Abari inyuma murambona? Oh, okay, ntacyo, reka maze mpaguruke. Ubwiza rero tugira tumaze turamukanye kwanza, sivyo? Hari akazi bakunda kuvuga ngo ni Bugesera, ikibazo gikomeye cyane, siko mukamfasha, sivyo? None ndavuga ngo Bugesera, muca muvuga ikibazo gikomeye cyane, sivyo? Ni Bugesera. Jojo, we kutavuga, urazi ko baje ndakumomeka. Jojo rero arigira amafyeri, mengo si umwana, mengo wa ruguru. Vuga, ni Bugesera. Kameramani, mukamere makabivutse abyanse je namujidoka. Ni Bugesera. Ok, voilà ma maman. Ici c'est la cour. Oya, vraiment munyihangane, abantu muri inyuma munyihangane vraiment. Reka maze nicaye, numva ndushe vraiment, sivyo? Nicaye? Oya basi, mumbabarire. Ok, ntacyo basi, reka nkore mpagaze. Bon, rero kugira ngo ushike ngaha naje na bisi, ndibaza nabibabwiye. Exista ni sawa? Umeze neza? Twenga turabe. Twenga canke ufise ibihatane. Giruka. Yo, ni wibrosage. Gusa imbuto za kino gihe je ziranyica, je zirandigadiga, je zingeza. Burya umukobwa mu gihe uriko uramuresha, abahungu ba kino gihe mu gihe bariko baresha umukobwa baramubwira utwiwe twose ngo je t'aime, je t'amour, je te byembye. Umukobwa nawe agaca yemera ngo nanjye ngo ndagukunda. Kundi umukobwa afise abandi bahungu akunda ku ruhande, n'abahungu nica nuko nyene. Umuhungu akabwira umukobwa ati ndagukunda, umukobwa nawe akemera. Kumva umuhungu afise irindi shyirahamwe ry'abandi bakobwa akunda ku ruhande, base mu mashyirahamwe nimuyite amazina, azananiye amakori n'amatagisi. Papa, ni sawa? Wambaye ikoti nziza, shaka niyo watiye, wambaye neza. Ikomera amashyi papa, ikomera amashyi, ikomera amashyi. Kandi ushobora kuba ufise abakobwa tungana, eh? Ni single gusa nzotanga desabwire y'inkwano. Yego. Ariko rero ngiye kuraba zino nkundo za kino gihe, nkuko ndiko ndabivuga, ni ikibazo gikomeye cyane, ni ikibazo gikomeye cyane papa. Zino nkundo ntagiye kuraba, basi abo mukunze niwabwize ukuri ati burya niba nubwo ndagukunda, mfise irindi shyirahamwe ry'abandi bakobwa nkunda ku ruhande, ureke kumubariza umutima. Je aha mubona hari umutema nambabarije umutima, Nimubwire pole. Rero wowe ntuvuga, ntiyaciye ajinyika ibyo vy'umuterura, asa nanje ndabiterura, se ndabiterura mw'ibanga. Mfata utuyeri tubiri nkaca nterura. Niyo mpamvu ubona akaboko katabiyo kari. Ariko yesu no nkundo sindi ndabivuga, ni ukuri, ni hatari. Urabona imitima y'abandi, yumvira urukundo rwatumye Yesu yitanga ku musaraba azira ibyaha byanyu, mukagenda mukarukinisha. Iyo papa atantwara mu Bushinwa, umutima wanje ngo wawushenetse ibizaki. Nibaza yuko mba ndi ngaha, wibaza yuko imba ndi hehe? Uba waragomowe. Bazaragomo. Soma umukobwa muri kumwe, musome turaba. Yo, kiratinya. Ndiko ndaguprofitira kugira ngo musome biranse. Sister, ni sawa? None ko wonze uri kumwe n'umugabo avyibushe, ni chéri wawe? Yo. Hari abantu biyahura. None urazi nk'umu Reka sindabivuge, ibintu by'abapapa je navyo nzi. Bo, ariko rero zino nkundo ni hatari. Namwe nta no kumbwira ko byasoborotse. Erega ex wanje ari hano inyuma. Acabona yuko umuntu dusigaye dukundana yuko atakimwitaho. Nukuri, zibarambabaye umutima. Yumvira umutego utwaraga kuva saa 4, saa 5, saa 6 z'ijoro. Ndiko ndamutera udutoma. Rero hari amasaha akunda. Masaha 8, saa 9. Umutego ndashira mutanya ibitoma. Imba yava ku Mana, bazoba nawe kumbwira ati: "Chéri, usa nk'ibido twavomeyemo." Umutima agacaga ngo yareka kumbwira, yari afise iryo jwi. Kwamengo n'abamarayika ba kera yewe. Oya sister, ntacyo vuga we twumva. Vuga twumva. Umve ingene avuga. Ndakumvise woti. Yaravuga, oya chéri, nawe urambona. Yewe, oya vraiment, s'il vous plaît. Zino nkundo murakwiye guhindura ibintu byinshi. Kuko hari abantu benshi babaza imitima, bibaza yuko mugiye mu rukundo nawe ugaca usanga ni ikibazo gikomeye cyane vraiment. Mubihindure. Oya vraiment, murakwiye guhindura ibintu byinshi. Ariko by'ukuri Imana ibaha abantu babakunda, sibyo none? Imana ibaha abantu babakunda by'ukuri, ikomera amashyi cyane. Sister, muvuga amen. Muvuga amen. Hama ndakugogoa. Ya solo komeze, ndabakunda cyane rwose.